Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi. Heddi ar y 3 o Ebrill, fydd eglwysi a Christnogion ar hyd y lled y wlad at ei gilydd mewn act o dystiolaeth I weddio a goleuo cynwylled dros yr Wcrain. Gadewch I ni felly ymuno a'n cyd Christnogion. Gweddiwn. Dduw'r holl bobloedd a'r holl genhedloedd. Codwn bobloedd yr Wcrain a Rwsia atat, pob plentyn ac oedolyn. Dehiwn am yr adeg pryd y caiff arfau rhyfel ei troi yn sychau arydr, pryd na fydd cenedl yn codi cleddyf yn erbyn cenedl. Codwn ein llais atat mewn heddwch, diogela'r rhai sy ond yn dymuno ac yn heiddi byw mewn diogelwch. Cysur ar rhai sy mewn ofn am ei bywyd a bywyd I ceraint. Bydd gyda'r rhai sy'n galaru, newid galon yr rhai sy'n mynnu trais ac ymosodiad, a llenw arweinwyr gyda doethineb sy'n arwain at heddwch. Cynnau ynom eto gariad am gymydog, ac angerdd dros gyfiawnder, a chydnabyddiaeth newydd fod gen I mi gyd ran mewn heddwch. Grewdwr pawb, lliw ein gweddi, athyr da heddwch. Gwna ni'n gyflawn. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wedi iddynt glywed hyn, meddai llawer o ddisgyblion,
Geiriau caled yw'r rhain. Pwy all wrando arnynt? Gwyddai Iesu yn ddoi hun wedi disgyblion yn grwgnach am ei eiriau, ac meddai wrthynt, a yw hyn yn peri tramgwydd i chi? Beth yntai os gwelwch fab y dyn yn esgyn i'r lle roedd o'r blaen? Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd, nid yw'r cnawd yn tycio dim. Yma'r geiriau rwy fi wedi llefaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd. Ac eto, yma'r rhai ohonoch chi sydd heb gredu. Yr oedd Iesu yn wir yn gwybod o'r cychwyn pwy oedd yr rhai oedd heb gredu, a phwy oedd yn mynd i fradychu ef. Dyna paham meddai y dywedais wrthych, na all neb ddod ata fi heb i'r tad beri iddo wneud hynny. O'r amser hwn, tro'n llawer o'i ddisgyblion yn ei hole, a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Yna gofynodd Iesu i'r 12, a di chithau hefyd efallai am fy ngadael. Atebodd Seimon Pedr ef, arglwydd, at bwy yr awn ni, y mae geiriau tragwyddol gen i ti. Ac yr ydyn ni wedi dod i gredu a gwybod mai ti yw sanc Duw. Atebodd Iesu, onid my fi a'ch diwisiodd chwir 12, ac eto onid diafol yw un ohonoch. Yr oedd yn siarad am Judas, fab Seimon Ysgariad, oherwydd yr oedd hwn ac yn un o'r 12 yn mynd i'w fradychu ef. Rwy'n canu fel can ar aderyn, yn hapus yn aml y llu, a dyna sy'n lloni fy nodyn, fod Iesu yn geidwad i mi. Mae'n Iesu yn geidwad
ddarllen drwy dudalennau'r Efengylau, i ni'n gweld yn glir bod Iesu Grist ar ei deithiau yn denu tryfaoedd o bobl. Ble bynnag oedd Iesu'n mynd, mi roedd na dyrfa yn ei ddilyn e. Ac wrth gwrs, ni'n cofio'r stori hyfryd honno amdano fe yng nghanol 5,000 o bobl ar un adeg, yn porthi neu'n bwydo'r 5,000. Ond, pan ddechreuodd Iesu Grist sôn am her yr Efengyl, a pan ddechreuodd e sôn am ddisgwyliadau'r Efengyl, fe ddiflannodd pawb a gadael dim ond 12 ar ôl. Ac yn ôl y stori hon sydd gyda ni yn y 6 bennod y Efengyl Ioan, mae Iesu yn troi at y 12 a mae e'n gofyn iddyn nhw, odi chithau hefyd am fy ngadael i? Odi chi hefyd moyn mynd gyda'r gweddill? Odi chithau hefyd am fy ngadael i? A dyma'r disgyblion yn ymateb drwy ddweud, wel arglwydd, geiriau caled yw'r rhain. Hynny yw, mae disgwyliadau'r Efengyl, maen nhw'n eiriau caled. Dyn nhw ddim yn galed i'w deall, ond maen nhw'n galed i'w gweithredu. Maen nhw'n rhaid caled i lynu wrthynt, ac yn galed i'w derbyn. A mae yna ryw ymadroddion gyda ni fan hyn yn y Testament Newydd sydd yn anodd iawn i'w derbyn, yn anodd iawn i'w gweithredu. Enghraifft, gweddiwch dros yr rhai sy'n gwneud niwed i chi. Carwch eich gelynion. I ni'n ei deall nhw'n iawn, ond mae'n anodd i gwneud. Gofynion yr Efengyl. A dyna paham y collodd Iesu Grist i gynulleidfa, oherwydd gofynion yr Efengyl, oherwydd y disgwyliadau. Ac mae'r Efengyl yn gallu ymddangos yn hirt ar adegau yn diwy. Mae'n sôn am griawdwr y byd yn ymwisgo mewn baban bach mewn stabal. Mae'n sôn am gynhaliwr y bydysawd yn dod yn gnawd. Mae'n sôn am y groes, lle mae corff gwbl marw yn hongian arno, ac mae'n gofyn i ni lawenhau y gorfoleddu yn y farwolaeth honno. Ond dyna ydy'r Efengyl. Doedd pobl Iesu Grist ddim yn medru derbyn yr Efengyl fel yr oedd hi. Ond doedd Iesu ddim yn medru newid yr Efengyl chwaith i'w siwtio nhw. Gallwn ni fyth a gwneud yr Efengyl yn gyffredin i ni. A gweitha'r modd falle bod yr eglwys Gristnogol wedi ceisio gwneud hynny. Ac o ganyniad dyw i ddim wedi llwyddo i roi'r iechyd a'r gwellhad y mae'r Efengyl yn ei chyflwyno. Beth mae'r Efengyl yn ei ddweud felly? Wel, mae yna 3 pheth o leia. Gadewch i ni nodi nhw'n fyr iawn un ar y tro. Yn un peth, mae'r Efengyl yn dweud sy'n anodd iawn i'w ddeall yw hyn, os ych chi eisiau bod yn fawr, mae rhaid i chi fod yn was, mae rhaid i chi fod yn fach yn gyntaf. Nawr te, dyna i chi ddweud sydd yn gwbl groes i'n syniad ni o bethau. A phwy yw'r dyn mawr? Pwy yw'r person mawr? Y person sy'n ennill y cyflog mawr? Y person sydd ag awdurdod mewn cymdeithas? Y person sydd yn dal swydd bwysig? Nid felly mae'r Efengyl yn meddwl am fawredd. Pwy bynnag sydd am fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn was yn gyntaf meddwl yr Efengyl. Ac fe ddwedodd Iesu Grist ei hun, ni ddaeth i'w wasanaethu, ond i wasanaethu. Ac yn yr oriwch ystafell yn os brydychwyd ef, yn ôl Ioan, cymerodd Iesu Grist dywel a basin a dechreuodd olchi tradd y disgyblion. Ac i'r Cristion, y mae'r tywel a'r basin yn symbol o wasanaeth. Ac mae yna ryw rai wedi gwisgo'r tywel eriod. Llawer ohonyn nhw a'i henwen hysbys i bawb, ond mae yna eraill hefyd. Mae yna eraill nad yw eu henwen nhw'n hysbys ar lyfrau'r byd, ond sydd wedi gwisgo'r tywel ac sydd wedi cymryd y basin. Os i ni eisiau bod yn fawr, mae rhaid i ni fod yn was yn gyntaf. Beth arall mae'r Efengyl yn dweutho ni sydd yn anodd i ddeall? Wel, yn ail, mae'r Efengyl yn dweud, os ych chi am gael, mae rhaid i chi golli. Ac i ni gyd moyn cael yn dyn ni. A does dim digon i rai ohono ni. Y mwyaf ni'n cael, y mwyaf ni moyn wedyn, mae'n ddiddiwedd. Os i ni am gael, mae rhaid i ni golli, medda'r Efengyl. Amod y cael ydy'r colli. Un o'r diffiniadau gorau glywes i eriod o ffydd yw diffiniad gan Austin Sant. Ffydd, meddai fe, ydy dwylo gwag. Ond nid y drafferth yw gyda ni bod ein dwylo ni'n gaeedig.
Mae'n dwylo ni'n llawn, a mae'n bysedd ni yn cau amdano'r hyn sydd yn ein meddiant ni, ac i ni'n ofni agor ein dwylo rhag i ni golli'r pethau hynny. Ond menter ffydd ydi agor ein dwylo. Dyna'r her. Menter ffydd ydi agor ein dwylo iddyn nhw gael eu llenwi gan fendithion Duw. Gollwng gafel arno ni'n hunain. Dof yn waglaw at y groes. Glynaf wrthi trwy fy oes. Dof yn waglaw. Os i ni am gael, mae rhaid i ni golli yn gyntaf. Un peth bach arall mae'r Efengyl yn dweutho ni sy'n anodd i ni ddeall felly yn drydydd yw, os i ni am ddringo, mae rhaid i ni ddysgu'n yn gyntaf. A mae pawb ohono ni eisiau dringo. I ni'n hannog ein plant ni weithio'n galed mwyn i ni ddod mlaen yn y byd. A pham? Wel, oherwydd i ni'n byw mewn byd lle mae siwr gymaint o gystadleuaeth yn dos e. Os nad i ni'n dringo, byddwn ni'n cael ein gadael ar ôl. Ond nid fel na mae'r Efengyl yn gweld pethau. Os ydych chi moyn dringo, mae rhaid i chi ddysgu'n yn gyntaf, medda'r Efengyl. Ac i ni'n gweld hyn y mywyd yr arglwydd Iesu Gristi hun. Dod lawr a lawr a lawr nath e. Mae'r apostol Paul yn dweud yn ei lythyr at y Philippied, i fod e feriod ar ffurf Duw, i fod e eriod fel Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafel ynddo. Ond fe gwachaodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd dynion. Hynny yw, oedd Iesu yr un lefel a Duw, ond oedd Iesu ddim yn gweld bod hynny'n rhywbeth i lynu wrtho. Fe ddath e lawr i fod yn un ohono ni. Ac falle fe byth wedi plymio'n is na hynny. Weler hwn sydd holl gyfoethog, wedi dyfod yma'n gnawd, gador nefoedd a'i gogoniant, dyfod yma i wisgo cnawd. Iesu Grist, ein hanwyl frawd. Mae hyn yn cael ei egluro hefyd yn ameg y Phariseed a'r publican yn dywe. Chi'n cofio'r ddameg honno? Y ddoi ohonyn nhw'n mynd i fyny'r deml i weddio. Y Phariseed yn ei weddi yn canmol i lwyddiant, a'r publican yn gweiddion syml o dad. Bydd drigarog wrth i fi bechadur. Gallen nef fod wedi plygu'n is na hynny. Y meddai Iesu, darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu hun, a dyrchefu'r pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Hynny yw, bydd pob un sydd yn ei godi hun yn cael ei dynnu lawr, a phawb sydd yn tynnu hunan lawr yn cael ei godi eto. Os i ni moyn dringo, mae rhaid i ni ddysgu yn gyntaf. Wel, dyna chi 3 reswm pam y collodd Iesu Grist i gynulleidfa. Gofynion yr Efengyl yn ormod iddyn nhw. Wel, mae'n siŵr gen i nad yw un ddymuniad gan neb i golli cynulleidfa heddi. Ond mae rhaid i ni dderbyn yr Efengyl yn ei chyfanrwydd yn does. Fedrwn ni beth a newid yr Efengyl i'n siwtio ni'n hunain. A mae Iesu Grist yn dal i'n holi ni heddi. Mae Iesu'n dal i ofyn yr un cwestiwn i ni heddi. A fynw chwythau hefyd fy ngadael i. Ond cyn i ni orffen, mae werth i ni nodi ateb Pedr i'r union gwestiwn hwnnw o fynodd Iesu i'w ddisgyblion. A'i ateb ei oedd, at bwy yr awn ni, ond ata ti. Gen i ti y mae geiriau bywyd tragweddol. A mae hynny'n wir yn dywe. Os na drwn ni at Iesu, at bwy i ni mynd i droi. At bwy yr awn o fab y dyn, at bwy, ond ata ti dy hun. I ddwys gwestiynau dynol ryw, tydi, yw ateb Duw. Amen.
Gweddïwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Diolchwn i ti arglwydd am i ti ym mhob oes a phob cenhedlaeth, alw rhai fod yn bobl i ti, ac yn ddisgyblion i'th fab Iesu Grist. Diolch i ti am y deuddau cyntaf y glywodd i alwad ac anfonwyd allan i gyhoeddi neges y deyrnas. Diolch i ti am ymroddiad ac esiampl y rhai ym mhob cyfnod a glywodd i lais ac a fentrodd bopeth mewn y fuddod iddo. Diolch i ti am y rhai a gydawodd y golau'n ddisglair mewn cyfnodau tywyll. Diolch i ti am genhadon gwrol aeth ar newyddion da i gyrraedd pella'r byd. Cofiwn heddi arglwydd mewn gweddi am yr rhai sydd heddiw'n dilyn Iesu ac yn tystio iddo. Yr rhai sy'n gyhoeddi'r gair mewn mannau lle nad oes croeso i'r efengyl. Yr rhai sy'n bwydo'r newynog a gweini'r gwan yng ngwledydd trotodd y byd. Yr rhai sy'n tystio i werthoedd y deyrnas yn wyneb materoliaeth y gwledydd cyfoellog. Yr rhai sy'n ymdrechu dros gyfiawnder a chymod yn wyneb gormes, artaith ac angau. Yr rhai sy'n gweithio'n dawel a diwyd mewn llawer man digalon a di-hyd yng Nghymru. Yr rhai sy'n brwydro'n erbyn difaterwch eraill neu methiant a'i digalondi di hunain. Cadw'n ddiogel o dad yr rhai sy'n mewn peryglon, mewn caethiwed, mewn unigrwydd ac ofon. Ar hwy iddynt y sicrwydd fod i bywyd a'i gwaith yn ddiogel yn o ti. Diolch i ti arglwydd mai trwy gyfryngau dynol yr wyt ti wedi gweithio riod. Gad i ni glywed llais Iesu dy fab yn ein cymell i'w ddilyn fel eriod. Ar hwy ni ras i ymgyflwyno iddo ac i gysegru'n hamser andoniaeth waith. Gwna ni'n deyrngar i'n galwedigaeth, yn frwd yr ein gwasanaeth, yn eirwyr ein tystiolaeth, yn unplyg ein cerddediad, yn ddisgyblion da Iesu Grist, ein hathro mawr a'n harglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddyiwn unau un diledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.